Grabando la fecha exacta y la dirección exacta donde se estará promocionando la medicina china, estimado público de esta ciudad, la farmacia china y la gran campaña de la integral con Mama. Oro. Oro, mama. Oro no sai. Ya, kotiruspa aparamusaya. Oye, kachka, maswata puna, papata puna. Mamá, ya está. Mamá, mi amor. Mari, ahora llevo, cariño. Ma, Ya, hijo, espérate. Tío, tío, te. ¿Quién es tu tío? Mi tía Mari. Muy chico.